area'r gêm, symud. Pwy fydd deiliad hwnnw ar ddiwedd y gêm yma? Tui pwlo tŵ. Yr eilydd. Andrew Howell, y gŵr pen moel. Cyfforddiad cyntaid Tristan Davies yn safle maswr. Oi James Storey, Storey ar ras. Storey hi boedd un at y dwy yn higyn. Pwy sydd yn o gynta? Mevin Davies, Brett Sinkinson. Castell Nedd yn torri stym. Maen nhw'n mynd am y cais. Mae angen y bêl serch yn ni. Mae yna nawr i Horgan, i Tristan Davies. Ti wedi eto. Wel ei dal hi fyny, yna dacl ar James Storey nghanol y ca heb y bêl. Kevin James am y gornel. Os o na amheuaeth am gais Kevin James yn yr aner cynta. Doedd dim amheuaeth am hwnna. Ond Tristan Davies yn agor y drws gyda'i gyffwrddiad cynta i James Storey. Fe'n gosod y llwyfan ac yna y gŵr ifanc yn coesi yn y gornel. Mae Castell Nedd yn ôl yn y gêm. Yn ôl yn y gêm a maen nhw ar dan unwaith eto. Wel, a Shane Williams yn cwrs o bopeth ar bêl yn mynd yn rydd. Ac mae Kevin James, wel, yn derbyn i gyfled ardderchog. Ond yr hedion yng nghanol y cae gyntaf i gan James Storey. Wel, lawr y canol, trwetydd y peithiol. Wel, mae'n rhoi slingad mas i'r bêl yna. Da chi dan gweithio. Ond dwi ddim wedi mynd ymlaen. Ac yn gyredig yn lwcus hefyd, mae angen y bach o lwc ar Castell Nedd. A maen nhw wedi dioddau rwy'n meddwl yn hanner cyntaf.